Andy Loke bo ta buska, loke bo ta buska. Awe nos ta tratando enseñansa, manera bo sa un par di luna pasá minister enkargá ku asuntunan di enseñansa lo mester a manda un karta pa direktivonan di skolnan kaminda el a bisa ku en todo kaso el no bai e kaminda di aanscherpen di nos diplomanan, konsekuentemente a trese henter un diskushon di supuestamente dos diploma. Esei nos komo Partido Pais tabata sumamente krítiko riba dje, pasobra nos ta haña ku aki ta un inbreuk pisá riba nos sistema edukashonal na Kòrsou i nos no por a aseptá e kaminda ei. Despues di esei nos a logra pa trèk in e karta aki kaminda minister di un forma korekto a informá direktivanan di skol ku Gobièrnu lo bai kanda e kaminda pa atendé ku e asuntu di aanscherpen aki i esei a pone ku nos ta tin un reunion ku a keda pidí i awe meinta nos ta diskutiendo henter e tema aki apesar ku minister a hala e karta aki aden pero tin aspektonan ku minister mester kumpli kuné pa kumpli finalmente ku loke ta toka e e asuntu di diploma. Banda di dje tin e aspekto di rekenen ku ta sumamente importante pero manera bo sa enseñansa por general ta e kos di mas importante, ta e vehíkulo pa desaroyo sosial, desaroyo ekonómiko, desaroyo di nos komunidat pa erediká pobresa. Enseñansa mester ta e prioridat nashonal di Kòrsou. Ta basá riba esei nos ta hibando diskushon awe ku minister di enseñansa. E reunion aki lo kontinuá e ora pa asina por ta yega na un akuerdo di mihó forma? Sí, e reunion ta, naturalmente minister lo mester bai duna kontesta den e promé ròndu aki i nos ta pendiente di sa i kon leu minister lo por duna kontesta mes awe mes pasobra ta trata di hopi pregunta pero preguntanan basta fundamental ku lo mester buska mas informashon pa deliberá ku parlamento próksimamente. Kua ta un kontesta ku sigur sigur lo satisfasé partido pais? Bon, un di e kontestanan ku lo satisfasé nos komo organisashon ku enseñansa ta haña prioridat komo e e instrumento mas importante pa desaroyo di Kòrsou, kaminda nos tur huntu ta pone enseñansa komo riba partido polítiko pa nos por traha na interes di nos muchanan.